Dying day no more, no more dying day. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. Amen, bazalwane. Amen. Sanibingelela ngegama likaJesu. Amen. It's the name of the Lord. Ni-right, bazalwane? Oh, the Lord is good. I want us to take it further from where we left last Tuesday. In class, abantu basekhaya, we're looking for results, nothing else. Amen. If it's faith, it's going to be faith because of the result that it gives. Amen. And we are grateful of the testimonies that we are hearing of what the Lord is doing through this teaching and the change of the lives, and we appreciate it so very much. Amen. Romans chapter number 10, verses 11. Siyabonga kakhulu. Ya, ispeed maqhawe ngathi usivuke kakhulu. Iyabhabhazela, isadumile manje, iyabhabhazela. Ibhekele emasengeni. Glory to Jesus. Yeah, abangazi emasengeni kwenye indawo lapha ekhaya. Romans chapter number 10, verses number 11. I'm reading from the Amplified Translation. I'm going to read just maybe two or three translations. Then from there, give you at least five points. Then we pray. Amen. For the scripture says, "Whoever believes in me, whoever adheres to, trusts in, and relies on him, will not be disappointed in his expectation." That's what Amplified says. For the scripture says, "Whoever believes in him, whoever adheres to, trusts in, and relies on him, will not be disappointed in his expectation." Ngcwele loyo okholwa kuye, othemba yena, othemba kuye, oyame kuye, asoze aphoxeka lokho akulindele. But loyo okholwa kuye, kuthiwa lo okholwa kuye will never be disappointed. And then I'm trying to take it from your other translation and see what it says. English Standard Version, it is, "For the scripture says, everyone who believes in him will not be put to shame." Loyo okholwa kuye akasoze afakwa ehlazweni. Amen, bazalwane. The scripture says, "Everyone who believes in him will not be put to shame." And the Zulu translation says, "Ngokuba umbhalo uthi lowo okholwayo akayi kujabhiswa." Because my boss is ufunda kwezwi. Amen. Manje ngabe ngiyazifunda isiXhosa, inenkinga kuleyo ndawo. Ngesikhathi siye esikoleni abazange basinikele leyo class nesiXhosa. Loyo okholwa akasoze ajabhiswe. Izibhalo kaloku zithi lowo okholwayo kuye akayi kudaniswa. Praise the Lord. Amen. Ngifuna ukwenza i-statement ezinhlanu upon that one. Oh, but there's something that I noted. Implement ngibhalela phansi khona manje while we were praying. Ngicela ukuqala ngaso i-statement. Nasi statement. Faith, ukholo, makes the way of the word to be easy. Ukholo lwenza indlela yezwi ibe lula. Amen. So mangithi ibe lula, ngisho ukuthi faith enables the manifestation of the word to be without delay. So ngamanye amazwi, ukholo lwenza ukuthi indlela yezwi ibe lula. So if there's a declared word, manifestation is dependent on faith. Ukuthi kusho uNkulunkulu iqiniso, kuzoba njalo, kodwa kuzoba njalo kulowo okholiwe. Cela ngithi amen. Amen. So ngenzela uyibona ukuthi noma ngabe kusho yena uSimakade, kodwa kuzoba njalo kuloyo okholiwe. Amen. So faith makes the way of the word to be easy. So uma izwi lihlangana nobunzima, sesiyazi lifice kongakholwayo. Hebrews chapter number 4 verses number 2 uthi ngalokho nathi sashunyayezwa lona ivangeli, kodwa izwi abalizwayo alizange labasizuzisa, kuba mabelizwa abazange balihlangabeza ngokholo. Amen. So if you are to profit from the word, the key is that you must be quick to believe it. Your delay to believe the word is the delay of the result that which the word carries. Ngoba izwi liza nayo imiphumela. Hayi ukuthi kufika izwi bese kulandela imiphumela. No, kufika izwi li-prepared for the intended results. Then bese ukholo lugunyazizwa ukuthi iba njalo ngami. Cela ngithi amen. Amen. So I'm saying akufuni sicabanga ukuthi izwi elihlulekayo. Funa si-check ukuthi lo zwizwe uyakholwa yini. Ngoba isipidi sokholo lwakho esinikeza isipidi sokufezeka kwezwi. Amen. So mawulibona licothoza izwi, lihamba kancane. Khona moment bambana kancane kuleli vangeli. Mawulibona izwi lihamba kancane, wokwazi ukuthi inkinga ayikho ezwini. Inkinga isokholweni lalozwe izwi. Ngoba ukholo lwakho olubanga izwi. Amazwi, your faith determines the speed of the working of the word. Amen. Amen. The two people that came to Christ with a same prayer item. UJesu uthi lo ozekhaya uzobeka ingane izandla, izophila. Uthi lo omunye ukhuluma noma la uzophila esekhaya ngcengane. So usuyabona ukuthi it depends on the speed of your faith to the word that Christ can declare. Because noma uyafika usazokhuluma, noma angafika kuzokhuluma. Manje kuncika ukuthi wena ukholo lwakho liyakwazi ukuthatha ukukhuluma kwakhe kube reality yakho. Amen, bazalwane bami. Amen. So when the word has been declared, make nje laphuma sambheka uNkulunkulu, selibheka lo liye kuyena. Niyasizwa statement? Amen. That's very true. Ngithi make nje izwi laphuma kuSimakade, asibe sambheka uSimakade, sesibheke lo izwe liye kuyena. Amen. And this I can do it them, ngoba kangichaze ngangifuna ukuthisha. Khona uthisha wangifundiswa kaGasa, akakamkhohlwa namanje. Mfana usaguga. Wayezibhemele Lexington. Eseshela ngoba kushaya isikhathi bese awucisha kanje ugwayi. Manje izandla zakhe lezi. Engifundisa u-standard 5. Ya, izandla zakhe manje kangimthanda kakhulu. Wayeshaya thisha, kodwa was a very good teacher. So angimkhohlwa, standard 4 and standard 5 ngangifundisa, so yeah. So ngangi inspiration yami yokuba uthisha ivela lapho, kodwa izinto zami zangalungi. UJesu wathembeka wangishintsha ngaba ufuna umfundisi kamoya, uthisha moya. Yabona, uma ngifundisa uyabona ukuthi hayi, lo wezokuthisha ngempela waphambaniselwa. Bamphambanisele, wayezokuthiza ngempela, bamphambanisele. Yenza bamphambanisele kodwa bamphambanisele Nkosi yami. Manje ungaphambaniselwa amaZulu-ke bantwana basekhaya. Amen. Ngithi ngihamba kahle leni yami kanti ngifundisa ukufundisa i-geography nezibalo kanjalo. Angazi-ke ngangiphambanisela-ke behlezi uGabriel kanjalo. Ezulwini bexoxa noSimakade ngezwa sekufika izwi lithi, hey wena uphumusa ubiziwe. Praise the Lord. Amen. So I'm saying when the word has been declared, asibe sisabuka uNkulunkulu, sibuka naliyakhona izwi. Manje yabona? You see, so I'm saying to you as a teacher, ngakuleyo information, nami lento nginganenzela yona. Sukuma mama umfundisi. Yabo nje wathi asuma asekho ubheke mina. Sengibheke yena. It's the same thing ungahlala phansi. It's the same thing when the word has come from the Lord. Sifuna ukubona ukuthi uzofike lenzeni kuwena. But it depends on your faith for us to see what the word is able to do. Yayibona? uJesu said to a fig tree, kungabe kusadla muntu. And the record said, nakusasa it had dried out from the wood. Note that abafundi ababuka uJesu, babuka isihlahla, baze bambiza bathi behold, but naku la sibuka ngakhona. Because when the word has been declared, their attention ibheka la liyakhona, because the expectation ukuthi khona into elizoyenza. So I'm saying when the word has been declared upon your life, asikwazi ukublame uprofeti, funa si-check ukholo lwakho. Because it's the same declared word upon your life is the same declared word to your neighbor, and your neighbor has result from the same word now oluzwile. So I'm saying this is what the Lord said to me while we were praying here, that faith makes the way of the word to be easy. Akusekho ubunzima ukholo malikhona. It will cause the word to manifest, irregardless of where you are. Because I told you the other day that this word does not need a conducive environment. It is a carrier of an environment for possibilities. Yezwa leyo nto? So uNkulunkulu mayesho ungafuni ukuthi kanjani. Bheka ukuthi useshilo ngoba usho kuphethe ukwenza kwakhe. Hey. Uthana melo zaba. You see, the Bible says in Genesis 1, uNkulunkulu wabuka amanzi. Wathi lapha emanzini awube khona izilwane ezinambuzelayo. Khona zonke izilwane lapha emanzini. Ikhona zabami. And at the declared word of the Lord, leli zwi lafika nayo yonke into amanzi angekho kuyona. Let me come close here. Amanzi amathambo awanawo amanzi. Nikhona? Amen. Kodwa izilwane ezinamathambo zabizwa emanzini. Amen. uNkulunkulu kuthiwa wathi emanzini akuvela izilwane, washo wathi akuvela izilwane ezinambuzelayo. So I'm saying unofish abanamathambo emanzini, kodwa amanzi awanawo amathambo. So wathi uNkulunkulu methi akuveli akuvele, kwaphuma amandla okuvela efihlwe kuleli zwi lokusho kwakhe, so that akuze uncike ekuthaneni amanzi akwazi ukwenzani, kuzoncika ekuthaneni ukuthi uNkulunkulu utheni. Hey, Jesus. How I wish we can come to that level as believers. Amen. Because uSathane delays us ngokuluke efuna sibuze njengo Zakaria ukuthi kuyokwenzeka kanjani lokhu sengimdala. Because you see, so I don't know, I think anganoma ngixoxa nini ukuthi Passion Translation ayithi wathi kuyokwenza kanjani, yathi give me a sign so that I can believe this word. So ingelosi yathi mayithi umntwana uzoba khona, wathi hey, sengimdala nonkosikazi wami semdala, wasethi then give me a sign so that I can believe that this word is able. Yayibona leyo nto? And then the next statement sengelosi sithi awuzukhuluma, bese kuthiwa wayesethula from there. So ngoba emazingelo sithi if ufuna ukubona leli zwi ukwazi ukwenza, sokuprovela ngawo. A sign would be that ngizolikhuluma kuwena. Ukuthi awuzukhuluma, ngeke usakhuluma. So I'm saying, ifuna uyinqabe into ene second thought when the Lord has declared his word. Amen. Ungazi kanti uNkulunkulu akakwazi ukwenza, kanti uNkulunkulu uyakwazi ukwenza, kodwa kuncike ekukholweni kwakho. Lento we note that the speed of the working of the word into your life is dependent on how quick do you believe. That is why the other day I said to you, there's a great necessity that you grow your faith. I'm not calling you stagnant. Feed yourself with the word so that your faith grows. So ke nayi into ezokuprovela ukuthi you are in faith. Kuthiwa loyo okholwayo akasoze ajabha. He who believes shall not be put into shame. Ngicela nithi amen. Amen. Shall not be disappointed. No shame, no disappointment. My Bible translation, I shall not be discouraged. Now I'm going to make just five statements on that one, then after that we are done for the day. The first one, faith then is the assurance for possibilities. Mathiwa lo okholwa asoze ajabha, sesiyazi ukuthi ukukholwa kunesiqiniseko sokwenzeka kwezinto. Even when you do not have a reference. Amen. Uyabona lo ngofanele simxhawule masifike ezulwini. Ucela ukubona uJesu kwaphula udaka uthele emehlweni. Uthi hambe uyogeza. Yabona nanzo engima ngoba mina indawana ukuthi ezinye izinto abantu ungangichazela ukuthi kwenzakaleni. Msindisi, ngizele ukuthi ngibone. Wena uthele udaka. And uthi ke hambe uyogeza. And the man just believe that Jesus and the acts of Jesus without questioning it. Because i-conviction yakhe yathi lolu daka ukubona kwami. So mayisiya nje ivele ikha amanzi yange mayiwasha amehlo avuleka. So le ndoda ayinayo i-reference yaJesu evula amehlo ngomhlabathi. Bekuqala ngayo futhi bekugcina ngayo. Oh, I wish you heard that one. Amen. That's what faith does. Faith for possibilities does not look for references. Ayi lento ayikho into ethi uqala ngiqale ngizwe ukuthi kwakwenzeka kubani. Faith does not look for references. God is enough reference. Amen. I'm saying in faith, God is enough reference because you have proof of Him doing things that were never there. Zavela ngaye kuqala. One of them is the earth we are in. So I'm saying faith then is the assurance for possibility. Ngamazwi mose ukukholweni khona into evumayo ukuthi kuzokwenzeka. Hallelujah. Even when it does not make sense, faith says this is possible. Uyabona ngimfundelile uGenesis 30 the other day, ngasamfunda wonke la. Wabona ukuthi it does not make sense ukuthi ubeke izindunga phesheya komfula bese uthi izimanzi mazehla zizophuza zizokhulela. Lento nje lento nje ayikho nje, into engekho nje. But ukholo lwathi ikhona. Izokwenzeka. Lwathi ukholo uzoyibona. And by the grace of God and by the Spirit of the Lord, uJakob wavela ikholwa lento engakaze ezwe ngayo. Engakaze ayibone. Ayinabufakazi, there's no reference. There are no evidence of it. But faith said to him, uzobona ongazi uyibona. Because the goodness of faith, it is bold and saying uzoqala ngawo. So that there's no second thought. Ukuthi okay, first lento engiyenza ayikaze ibe khona. Izoba khona ngoba ngikholiwe. So I'm saying to you, this part number one. Faith is the assurance for possibilities. Once you believe it, it shall be so. Because the Bible lithi loyo okholwayo shall not be disappointed. Kusho noma ke wakholwa ungabe usayithatha enye into. Ngicela nithi amen. Amen. I'm saying make wakholwa enye into ungabe usayithatha. Thatha leyo oyikholiwe. Ubambe leyo oyikholiwe because you know ukuthi this is what the Lord has promised. The second one. Faith gives you what is not seen as a reality. You live with a conviction leyikhona. It gives you what is not seen. Oh, into ongayibonanga, into ongakazi uyibona. Noma wathi uyayitshela abanye nabo ngeke baze bayibone. But ukholo liyakwazi ukuyithatha lithi nje. Amen, bazalwane bami. Lothi ukholo, hayi, kuzoba nje. Ukuthi bathini akushintshe ukuthi kuzoba nje. Ukuthi bezwa kuthiwani, because ukholo wants to make it a point lokuthi lokho ongakabonwa kuzobonwa uwe ngokholo. Nikhona, bazalwane bami? Ukholo, amemazi, now that you are in faith, you are able to see that which is not visible. It caused the invisible to be visible to you, because ukholo, zonke izinto zalo ukholo luzibuka ezwini, hayi ezintweni, because ukholo vele ukuthi uma engathola izwi, alikwazi ukuthi libe yizwi kuze kube sekupheleni. Fanele libe yinto ekugcineni. Oh, mangiphinde, I'm saying ukholo meke lahlangana nezwi, luthi alikwazi ukuthi libe yizwi kuze kube ngunaphakade. It must become flesh, bese uthi ukholo thatha. Oh, nikhona, bazalwane bami? So I'm saying ukholo lwenza every word to you to become your reality, uthi nayi into engizoyibona, nansi into engizoba yiyona, uthe ezwini lakhe, bese uthi ukholo thatha lokho, kuzoba imiphumela yakho, kuzoba impilo yakho, kuzoba ama-result impilo yakho, kuzoba yilokhu akushilo, bese uthatha khona. Ngicela nithi amen, bazalwane, because awukwazi ukuthi ukholo luthi mawusubona ezwini ungabisafuna lutho, linda la ezwini, because leli zwi ukholo selenze labe reality yakho. So awukwazi ukuba nokholo ubuye ufune enye into ezokuconvince ukuthi that which you are believing for is possible. Kaze uma usafuna enye into ezokulekelela, then sefaya sibone kusho ukuthi uyamngabaza lo Simakade. Nikhona, bazalwane bami? Owesithathu, faith gives you that which you know by the teaching or the preaching of the word or by revelation. It causes you to have. Ukholo alifuna ukuthi ube nezintshumayelo ezingenamphumela empilweni yakho. The moment you know what God is able to do, luthi ukholo yiba njalo. Amen. I said evarsity, I'm saying to them lapha e-PE, I was saying to them, uyinqabe lento eyenza ufocus kakhulu ezwini ngoba ufuna ukuwina debate, because it does not change you. Oh. It's a delay into your life where all scriptures are for debate for you. Yeah. You must look to scriptures as bread of life. Hey, uJesu watshela omunye wathi, "Hey, umuntu angephili ngesinkwa kuphela, kodwa nangamazwi aphuma njalo njalo emlonyeni kaSimakade." So the challenge I'm posing into this house is that it is not fair that you know so much but you have so little. It's a proof that you don't have faith in what you know. Manje ukholo lufuna ukuthi ngoba usuyakwazi, ngoba usuzwile ngakho, let it become your reality. Amen, bazalwane. Once wakwazi, umama wani wazwa ngamandla kaJesu aphilisayo, wathi akwanele ukwazi, ingebe njalo. Bezwakala sethi uma ke ngambona ngithinta umphetho, kuzoba njengoba bemchaza. So at the hearing of the word, the continuous hearing, the revelation that you hear continuously, faith must say to you, awuzweli ukwazi, uzwela ukuba njalo. Oh, Nkosi mayibonga. Mangiphinde lokho. Faith has come to bring balance from what you know and what you are. So faith takes that which you know by revelation, by the teaching of the word, through the preaching of the word, and say, yiba njalo. Amen, bazalwane bami. Ukholo lulwela ukuthi ungabi ube phansi kwezintshumayelo ezinkulu nezinamandla, rightly dividing the word of truth, but your life is not changing. Yabona, wasukholo luthi there has to be a proof. We were talking nabanye, and then this guy ungihlekise kabi, so siyaxoxa. Izinkinga sibhekene nazo emhlabeni. Msethi komunye. Hayi wena msimanga. Enye into esizayo. Umuntu ufuna umbuka ukuthi kwakwavela phambi kwathisha. Ethi mina ngoba yini? Uthi ngoba le atmosphere nje yokuhlala eklasini ya upgrade ingqondo. Noma waphasa noma ngaba uphasa ukuthi wafika eklasini, you think different. Nikhona, bazalwane bami? So I'm converting that to this house ukuthi the atmosphere where the word of God is rightly divided, it should change the way you see things. Amen. Uthana amen, bazalwane bami. Hayi ngoba ukuthi sowubambile, awakakubambe lokhu uKristu akubambele kona, kodwa so ne view of a better things, better life, better results, better you, better yourself, new identity. Khona la sozibona khona because of the teaching of the word. Amen. Inkonzo bami. In fact, to be honest with you, if the teachings of this house are not challenging you, you are delaying your life. Look for another church. Ngicela ukuthi amen kulokho. Amen. Hayi bazalwane bami, ne right kodwa? Amen. So I'm saying the purpose of the teaching of the word is so that there's faith in you, and then from there you become that. Esikoleni manifunda ish abanye bangibuka la manje, ngizosho into izifike la ngafuna ifike khona. So this one guy was saying to me, "Msimang, wafunda nosibanibani?" Ngathi, "Yebo." "Nosibanibani?" Ngathi, "Yebo." "Nosibanibani?" Ngathi, "Yebo." Hayi, wathi, hayi. Uyashumela ngayo, ngathi ngifundanga nawe. Ngisho mina no eklasini sasihlukene kabili. There were those who came for information, bese kuba khona befuna idiploma. Mina ngangafuna idiploma, ngifuna ulwazi. Amen. Angikwazi uku-expanda phela lapho. Intshumayelo izohamba izifike ey'ndaweni ezonke. So baphuma nediploma, mina ngaphuma nolwazi. So this is the same thing that is happening in the house of the Lord. Khona abafuna ukungcwatshwa, khona abafuna ukushadiswa. Ngoshadiswa umsimanga. Oh no, you want to take kunzima. And that gives a reason for that individual to be in church. Hayi bazalwane bami, le nto yokushadisa nongcwaba ayisi-important ukudlula ukushintsha impilo yakho. Your life, the preaching of this word must change your life. You must speak a different story. Nganoma bengisho la esontweni Sunday ukuthi ufuna uzikhumbule mhla ufika. Uzibuke ukuthi sunjani manje. Bese udecide ukuthi uyahlala noma uyahamba yini. Asakhi membership, sakha abantu. We're making disciples, not membership. Your life must change. And so what umfundo when your life is changing. Ngicela ukuthi amen endlini. So I'm saying the hearing of the word and the knowledge of the word that you have, faith says, musukuhlala wazi banjalo. So that another gentleman called me today, we were talking on the phone. Uthi asikho istatement esimlimaza njengalesi ngizosisho, sisi siyamqoba, simqobe, simqobe, simqoba, aphelele kusofa. Sithi le statement, I'm saying when faith is functional, you become everything that which is written until your life is an interpretation of scriptures. Amen. So that who read scriptures adideka, abuke wena, axazululeke inkinga. So you become a living testament that the word of God is true. Because everything that the scriptures are saying is what you are living. Amen. Is the result you have in life. Nikhona, bazalwane bami? So I'm saying faith comes to bring that balance. And then angisazi number, but something like that. Number one, number four. Number four. Faith enables you to access what the atmosphere has provided. So akufuni singene enkonzweni intercession. We are not gaining anything. Kuyacula, akwenzeki lutho kuwena. Kuyashumayela, akwenzeki lutho. Kuyafakaza, akwenzeki lutho. Uyaphuma, uyafana. Ukholo lunjengoluthi amareda asenazo izinto khona, amareda noluthi oludonswayo, luthi area, yabona. Manje amareda manje sewuyigungquluza into ongayazi ukuthi uzoyithini. Ukholo lunjenge-alien, i-alien nje. Uma uphuma la uhamba, ihamba ipick up wonke ama-waves. Nikhona, bazalwane bami? Wonke iyawadonsa, bese-ke sekufanele udecide ukuthi ikuphi okufunayo ngaleso sikhathi. Nikhona, bazalwane? So faith is able that in an atmosphere, ukholo luconnected kwi-healing, kwi-deliverance, salvation, prosperity, blessing. Sekukuwena udonsa kuphi. So the atmosphere, i-atmosphere yokukhonza inakho konke okudingayo. Hayi, ni right, bazalwane bami? Buka nje imbhalo ithi isibonelo salo mama ka-12, bonke bayahamba noJesu, bonke bathinta uJesu, kanti the atmosphere is conducive for possibilities. They couldn't in their faith read the atmosphere. Abantu baloke bebabaza uJesu. Umama wafika wabona le atmosphere kungenzeka noma yini, wathinta umphetho, waphila. Nikhona, bazalwane? Faith enables you that in the atmosphere where abanye bacathi is normal, kodwa ukholo lwakho lukwazi uku-access what God has predestined for your life. So I'm saying, whenever you are in an atmosphere la uNkulunkulu esebenza khona, your faith is able to pick up what is a need to your life. So the atmosphere yokukhonza is an atmosphere that has provided everything for us. So uma ungena ukholiwe, uphuma kunomehluko. Ngicela nithi amen, bazalwane bami. In the New Testament you read of amazing records that abantu could read the atmosphere and their faith was very sharp, ukuthi njengoba abapostoli begcotshwe uNkulunkulu abasebenzisi, kuthiwa babezwa kuthiwa umpostoli uzobe ehamba uMarine Drive, bagade ilanga ukuthi lingalaphi, bese becuthetha isithunzi sakhe sizobe silapha ngesikhathi edlule, babeka abantu abagulayo, babalayinise la, so that isithunzi masidlule kuphila umuntu, isithunzi max, because they were able by faith to know that this atmosphere, anything is possible. Faith causes you to be sensitive in an atmosphere where God is at work, yabona. Ukukhona okuncane lokho kulindela izwi, nakho ukukholwa, kodwa ukukholwa okuncane ukulindela umshumayeli. Ukholo is able to cause you to access what you are looking for usapaka imoto. Cela nithi amen, bazalwane bami. Baletha omunye umuntu lapho oshabeni ukuthi samiyeza uzomthandazela, yabo. Ngisathandazela kakhulu, hey, manje sengiyanqela ukuthi abantu babeka izandla, wey, Jesus my God. Kodwa phela ngiyabeka umoya mayeshwa, ngiphiki noma ngiceliwe, I do it, kodwa hey, asesiyona ipriority yami mina, ngifuna lento izenzakalele ngokholo lwami. So now bafika ke imvuselelo strong lapha nomunye umhlobo wami okuthiwa umsomi lapha eShabeni kwelinye isonto nje lodaka, amasonto awafani, basesontweni lodaka laphana eShabeni, kuthiwa yini lanto nasezitolo evusa ushaka. Uthi omunye umama wayene-appointment ezohamba ngakusasa yonziwa operation because wayenesigaxa ngaphakathi sesisidudula amazinyo, kanjalo kanjalo. Uthi wangena iphakathi nesemoto, i-aim yakho kuwukuthi nje athandazele kusasa uya kwe-operation. Uthi wangena ngephakathi nentshumayelo, indawo yokuhlala ngasekho, bamhlalisa ngasemuva. As I was continuing preaching, elalela izwi, ukholo lwakhe lwakhula lo mama. Uthi mangiqeda ukushumayela, wezwa umlomo ugcwele amanzi, waphuma, waphumela emnyango, athi amanzi ala, kanti seyiqhumile lento, angabe wangazandla. Because when you come to an atmosphere that is conducive for possibilities, faith is able to access what you're looking for. Nikhona kodwa, bazalwane bami? So I'm saying that one, note that ukholo lakho luzokwenzela imhlolo. You'll access what the Lord has made and has provided. And the last one, Faith becomes the reason for anything that has to happen to your life. Funa mafuna ukuthi why sizomenzela lokhu, kuthi uyakholwa. Why somphendula lo mthandazo, ukholiwe. Why somnika le mali, ukholiwe. Why somphilisa kulesifo, ukholiwe. And you're going to check scriptures la uJesu abuze kwabanye athi, "Do you believe that I'm able?" Yabona, awumuze uJesu ethi, "As according to your faith shall be done unto you." Umuze uJesu ethi, "Ha, so much faith I've never found," because ukholo luba isizathu salokho kuzokwenzeka. So when the word find faith in you, then possibilities are guaranteed. Manje ithi incwadi esiyifundile, Romans 10 verses number 11, uthi loyo okholwayo akasoze ajabhiswe. And le statement kuthiwa sithathwa kwi-Old Testament. Le statement ukulento yokukholwa yinde kakhulu. Le statement sithathwa ku-Old Testament, I think the Psalms, ibla ngibhale khona, sithathwa kuma-Psalms 34. Loyo okholwa akasoze ajabhiswe. Kuthiwa eBhayibhelini banesiqiniseko sokuthi when you are in faith, you shall not be disappointed. When you are in faith, you shall not be discouraged. When you are in faith, you shall not be put to shame. So ngamanye amazwi, ezwini bathi yini engabanga uhambe ungaphoxeki, uhambe ungajabhana, uhambe ungaphikiswanga into your expectation? And then they gave us the principle of faith. So the principle of faith iyona ekwaziwa ukuthi ma uthola umuntu e-right, nikhona bazalwane bami, ya, e-right ngakho konke, ungathi inhlanhla, ukholo lwakhe is functional. Amen. I'm saying ngokwe-statement lezi engizenzile from the verse esifundayo, "He who believes shall not be put into shame," sesiyazi ukuthi manje nje watholakala ukholiwe, kuyolunga noma kuthiwa ngeke kusalunga, because kuthiwa usesuka wakholwa, sikwazi ukumvimbela. I think Matthew 8, if I'm not mistaken, or somewhere there, uqhamuka umama umemeza uJesu, uthi, "Hey Jesu, ingane yami ikhola amadimoni kabi lapha, kunzima, ozwe ithandazela." UJesu akayi, yabona. Umama akaphinde emuva, uyaqhubeka uyamlandela. Ama record athi she came after emmemeza until the disciple says, "Yazi ukuthini, lento yokumemeza kwalo mama ayisiyinhle, ngoba seku obvious awufuna ukumsiza. Manje akayewe phela lwesimemeza, ngixoshe emsindisi, ngoba uze kuwena. We have nothing to do naye, wena uze kuwena." And uKristu wazama ukumxosha kahle ukuthi, "Hayi mama, lalela, nengane yakho iyogcina kube right, kodwa kwamanje ngisadila nabendlu kaIsrael, ngizogcina ngabesizwe." Nikhona abazali bami? So isizathu esizwakalayo kwasho ukuthi ukholo, elinye igama lokholo i-title deed. It's a document of ownership that does not negotiate. Alikho itayitela elithi kuyenzeka, kuyokwenzeka kuba umuzi wakho. Akusitayitela leyo nto, usudlala ama-Palestine. Uma itayitela libhala ukuthi mhlawumbe, akulona tayitela, uhlanganela noNigerian. Uma ayi, kwenzakalani nenkonzo? Uma itayitela nje itayitela lishaya lento ethi photo finish, lithi plot 26 okwamsinama, lima lapho. Alithi kuyokwenzeka kube wakhe, alithi ukuthi kwako wakhe, no, lishaya unqamula juqu. So umama uza kuJesu, uJesu uyanegotiate, uthi, "Hayi mama, ngizokusiza ontshoyo la ngemuva." Uthi ubheka itayitela umama, ayikho into ethiwa siyobonisana la. Alahleka. Ni right kodwa? Yeah, proof of ownership ithi lo mntwana uzophila manje ngoJesu, akusekho kunye. So uJesu methi angilinde, akukho into ethi angilinde la ukholweni. Angekholweni ayikho waiting period. Now faith is ikhona, bazalwane bami. Uthi uJesu kuyena, okay, umama uwa ngezinyawo and began to worship. Uthi uJesu, "Mama, ngiphethe isinkwa la sabantwana, akulungile ngithatha isinkwa sabantwana ngisinikeze izinjana?" Umama wabheka itayitelo, angayiboni yonke le nkulumo yaJesu. Ngalokho wajikela Jesu, wathi Jesu, awu ngabe izinja zidla uma abantwana bengadli, kudla umngane. Ukuthi abantwana badlela etafuleni, ezinja zidlela phansi, kodwa kudla umngane, kudla isinto esifanayo. Kwezwakala yena uJesu esithi, hawu, uphethe itayitela. Wathi, hawu, ukukholwa kungaka, because it's a document that you don't negotiate it. Itayitela i-document e-final. Manje I'm saying, when you are in faith, kuthiwa you shall not be put into shame, you shall not be discouraged, you shall not be disappointed. How I wish you can come to faith and live by faith and walk by faith and expect nothing less than the results of faith. Impilo izoba lula, bantu basekhaya. Cela nithi amen. You see, just now nje ngibona imali yami iyaphela, yazi sengixake ngithi indaba nginikeza ikhadi lami uFavor anikeze uma wakhe na manje le khadi leli ngithi ngibhaya elinye. I assisted abanye ngale mali le, ngithi ngibhaya elinye awu-3, ngikhokhele ama-school fees ama-childhood, nayo imali ifuna ukuphela. Ngiyazibuza ukuthi ngenza ngabi namali. Ekuseni ngiyazibuza kambe kungenzeka ngabi namali. Ngithi no, that's one life engafuna ukubuyela khona, ngangaphika exakekile. So le nto nje efuna ukwenzeka, hayi bantwana basekhaya, ngiyadrayiva, ngiyayicabanga le nto. Indaba engasuka izolo, yesterday, afanele omunye engazi une-financial crisis, imoto yakhe ifile, akwazi ukuyibhatala abantwana. Ngathatha leyogcina, ngafike ngakhokhela imoto yakhe, sayikhipha, wayithatha egaraji, lokhu yahlala ngoSeptember ayibhatala. Ngathi nanti imali yonke leyo gcina, abuya manje godukela. Ngicabanga lento yayo, imali iphelile, yazi ukuthi iphelele baba, iyadlala. Ngithe ngingazelele ngathola inotice ethi khona imali enganayo. Ngiyabhuma unozila abambalwa, ngithi i-1000 at least umuntu uzophefumula. Manje ngiyabhekisisana, ukhona umuntu ongiphu-10,000 la. You see, it's a life of faith. Amen. Faith, I told you, faith will refuse that your life fluctuates. It puts you on a permanent state with a scale of going up. It's a permanent state with a scale of going up. Awuzushona phansi. I told you, bazalwane bami, ukuthi la esontweni kuleli sonto esonta lo, masikhuluma ngesizini, asikhulumi ngokwehla ukhuphuka. Sikhuluma ngokukhuphuka uphinde ukhuphuke. Your next season cannot be going down. Oh, no. I'm phinde, bazalwane bami. I'm saying your next season in life cannot be going down. Your next season will be the next step higher than when you are. Because uNkulunkulu does not give us results esithi sawa celebrate sesiyakhala. No, asikwazi ukwenza njalo. Our celebration is continual. Lithi iBhayibheli indlela yolungileyo ikhuphuka njalo njalo. That's who we are. Indlela ethi iyakhuphuka. Ngiyakutshela namhlanje, leave this place believing indlela yakhe iyakhuphuka. Ngisho yakhe indlela iyakhuphuka. Noma ngabe ubona kulififi, sengimemezela into your life. Nomkhathi uzwile, lezingelosi zizwile ukuthi sekumenyezela upon your life, upon your journey, upon your business, upon your career, upon your profession. Indlela yakhe iyakhuphuka. Wait and see, before you know, khona izinto okade uzibuka kanje, uzobona kushintsha iphoze, uthi awu, kade ngikubuka kanje, kodwa manje sengikubuka kanje, because the way of the righteous one's why indlela yakhe ayikwazi ukushona phansi, yakhuphuka njalo njalo. And I want you to believe that ayingeke kwenzeke ngenye indlela, izoloku ikhuphukile nje. If you believe it, say amen. I'm saying if you believe it, say amen. Indlela yakho ngeke isenzeka ngenye indlela. Even noma ngabe izinto are not promising, this word is a promise. Aye. And this declared word namhlanje is a promise that uNkulunkulu uthe indlela yolungileyo, and you are the righteous one of God by faith. He has caused you to be the righteous one. Therefore your way winds higher and higher, higher and higher. Iyakhuphuka until the day of the Lord. Greater is he that is within you than the one that is in this world. Ngicela nithi amen bazona bami. So indlela yakhe isoze yashona phansi. Iyophakama njalo njalo until the day of Christ. Amen. That is all for today, bazona bami. God bless you. May the Lord increase you. May the Lord bless you. May the Lord answer your prayers. uNkulunkulu attend to every issue and every matter that concerns you. uNkulunkulu akunikeze ukuphila in the spirit, in the body and in the soul. May the Lord give you a testimony of his goodness and greatness. I pray for you to fakaze ngobukhulu bakhe. Yeah, you are on your right, you speak of his goodness. You turn on your left, you speak of his goodness. Kuthiwa yini ongayisho ukuthi wethembekile uJesu.